Mi ara twaliḍ amek teččur la salle n Atlantis deg Uqbu, ad twaliḍ amek ferḥen yemdanen s Numidya. Mi ara d-tkecmeḍ ɣer yiẓeḍwa inmettiyen, ad twaliḍ acḥal n rregmat, acḥal n uɣunzu, acḥal n usexṣer n lehdur, d lewhayem, lewhayem n Leqbayel n wass-a. Ay adra Leqbayel n tilawt n berra d wid n les réseaux sociaux neɣ n yiẓeḍwa inmettiyen mačči d yiwen, neɣ ahat d yiwen yesɛa sin wudmawen, ur nefhim kra, ur nefhim tren akken Sina Muḥya. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, Leqbayel, tuget, la majorité, mačči irkelli bien sûr, ma kerhen yiwen, am arezg-is ad t-ssalin deg yiẓeḍwa inmettiyen, s rregmat d tmuɣli ad t-ttɛassan, mi d-ikcem kan, ilaq ad t-ferǧen, ilaq ad t-regmen. Ɣur-sen ad sɣeḍlen ladɣa ssalayen-t, rnun-as les vues, rnun-as les abonnés, rnun-as seg idrimen, rnun-as si ccan, rnun-as ad yuɣal d la star. Ma ḥemmlen yiwen, neɣ ma yella yiwen d lɛali-t, ur keččmen ara akkit ar ɣur-s. Ɣur-sen dayen, winna ur t-ḥwaǧen ara, ur t-ssalayen, ur s-xeddmen j'aime, ur t-zzuzuren, ur acemma. Win kerhen, ssalayen-t, walit irkel tid akk kerhen irkel, labeɛda tiyessetmatin-nsen. Kerhen ad walin tameṭṭut tefreḥ, kerhen ad walin tameṭṭut tesɛa asirem i wakken ad tuɣal d kra, ad tt-ḥerṣen alma teffeɣ i ubrid, i wakken daɣen ad tt-regmen. Ad tt-ḥerṣen alma teffeɣ abrid, i wakken daɣen ad d-uɣalen ad tt-regmen, ad tt-cemten. Ayɣer tḥemmlem ccmata a Leqbayel? Ma teɣli tmeṭṭut, teɣliḍ keččini, tameṭṭut d azgen n tmetti. Ma tetturebba tmeṭṭut, ad tetturebba irkel tmetti. Ma teɣli tmeṭṭut, ad teɣli irkelli tmetti. Numidya d weltma-tneɣ, d taqbaylit, Larebɛa n At Wasif, n Tizi Wezzu, tekker-d di Tubiret, teṭṭef di teqbaylit-is, texdem neɣ tɛawed tizlatin n Lwennas. Aṭas d ilmeẓyen i ttwaliɣ aql-aɣ nesɣaray di tesnawit, ttɛawaden tizlatin-nni n Lwennas s yisem n Numidya. Texdem-d azal i teqbaylit. Ahat yella wayen tecceḍ am akken necceḍ irkelli, ahat yella wayen tessexṣar am akken nessexṣar irkelli, meɛna ayɣer acmat? Ayɣer ur nettɛaraḍ ara nessali tiyessetmatin-nneɣ d watmaten-nneɣ i wakken ad nali nekkni s yisem n Leqbayel? Wagi d ṛṛay-iw kan, ma ḍelmeɣ staɣfir Llah, ma weqmeɣ akken i bɣiɣ. Wid ay d-ireggmen, am wid irkelli kkseɣ seg la page-nni-inu, ruḥet awer timlilit akken s-yenna winna. Ur ḥwaǧeɣ ara wid ireggmen, wid yettɣunzun tayri, wid yettɣunzun asirem, wid yettɣunzun tumert neɣ lferḥ. Nebɣa kan wid yessawalen i tegmat, wid yessawalen i tumert. Ad awen-ǧǧeɣ sser akked liser ar tufat.